Хабӕрттӕ. Махмӕ хабӕрттӕ бирӕ, фӕлӕ сӕйраджыдӕр сымахмӕ цы хабӕрттӕ, уый нӕ фӕнды базонын. Махмӕ мӕнӕ гыццыл мит рауарыди мӕ хорз у. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут митмӕ, нӕ? О, мит куы уӕд алцыдӕр уыдзӕни. Стӕй адӕм уыдысты ӕнӕниздӕр. Путӕ. Уыди мӕм иу бӕх, мӕ базӕронди. Ӕртамалатой мӕ ацыдтӕн мӕм чидӕр банымыгъта мӕ загъта. Йӕ балхӕдтон. Мӕ загътой, йӕ ном цы хуыйны, мӕ дам Путӕ, мӕ дам Путӕ цы нысан кӕны. Мӕ дам гыццыл байрагӕй йӕ ном афтӕ хуыдтой. Ахӕм хорз бӕх уыди, нӕ, нӕ адавтой. Дыууӕ фӕцагуырдтон, стӕй йӕ хӕумӕ ссардтон Захъайы. Ӕмӕ участковый йӕ загъта, афтӕ хӕумӕ бӕх бацыди. Иумӕ бацыдыстӕм, ӕркодтой, кӕмӕ уыди, уыимӕ. Цог дӕр дзы ласам, хос дӕр дзы ласам. В общем, 250 килограмм кӕмцӕ ахӕм ед мӕкъуыл, хос. Дӕлӕ ерын дӕлӕ ахӕм. Ӕмӕ афтӕ мӕ хъилцы вӕрӕм, йӕ ласӕм. Майер, ды цы равзарис, бӕх ӕви дзӕбӕх импортный машинӕ? А машинӕ машинӕ у бӕх та бӕх уӕддӕр бӕх. Мӕ фыд хъазы хӕстмӕ фондзӕй нӕ ныууагъта. Дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ ӕртӕ чызджы. Мӕ колхозы куыста председатель фалӕ Бӕгъиаты хъӕуы. Мӕ хӕст куы райдыдта, дӕхӕдӕг йӕхи ӕгъдауӕй ацыди. Мӕ безызвестный пропал. Уӕртӕ нӕм гӕххӕттытӕ дӕр и, куыд фесӕфт, уый тыххӕй. Мӕнӕ нӕ мад фондзӕй схаста плитӕй. Мӕ ме фсымӕр ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕ, ме фсымӕр, хӕдкӕстӕр ме фсымӕр уыди дӕле хо, уый йедмӕ радтой деттонмӕ мӕ мад. Йӕ бонӕй фӕхӕссын кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй? Ӕмӕ мартӕ нӕ уыдыстӕм уый фӕстӕ. Ӕртӕй дӕр хӕссын хъуыди хохы цъупп. Уалӕ ма ӕрмыцы хохмӕ ссу уалӕ уырдӕм. Уый уӕлӕ ӕввахсдӕр ноджы дарддӕр. Мӕ хохы цъуппыл цардыстӕм Уырдӕм хӕринаг хӕссын нӕ хъуыди, нӕ хъуыди. Ӕртӕ бӕхы нӕм уыди, уыдон дӕр йедмӕ радтам. Хӕст куы уыди, уӕд мӕ сӕ уырдӕм аластой. Уаргъӕй хастой бӕхы уаргъӕй хӕрдмӕ. Куырой та ӕрнӕуырдыгӕй ӕрцу мӕнӕ ардӕм уӕлӕ рагъӕй уырдӕм куырой нӕм уыди. Ӕмӕ мад куы кӕмӕй куы кӕмӕй бедрайдаг райста, куы кӕмӕй цымӕ йӕ ныхаста куыроймӕ йӕ ссадта. Мӕ йын кац кодта. Ӕрбахатыр кӕнут, бирӕ йӕхи феппӕл, фӕлӕ колхозы нӕм уыди мӕ Сылымӕ иу очереды слӕууыдыстӕм сылымӕ хӕсты заманы. Мӕ сылыйӕ дӕр-иу цардыстӕм. Мӕ цас цӕуыдысты, сылы дӕр цас уыди. Мӕ афтӕмӕй нӕ фӕхъомыл кодта сӕ мӕ мад ӕфсымӕр Гадзбе. Мӕ уырдӕм нӕм ныццыди мӕ нӕ ракодта уый Дзомагъы царды та мӕнӕ рукъӕй куы уӕд Мӕн ӕркодта ардӕм. Рауай, ма тӕрс, рауай. Газик, рауай, баххуыс мын кӕн. Ясон, дӕхӕдӕг ма фӕстаг хатт бӕхыл кӕд сбадтӕ? Иу дыууӕ азы размӕ абадтӕн, уӕлӕ ма иугӕрдӕммӕ дӕр ацыдтӕн. Ахсгӕ дӕр-иу ӕркодтон. Рауай, ма тӕрс. Рауай. Мӕ къахам кӕд цыдӕр ӕмӕ мӕ къахам ӕрӕппӕрстмӕ. Лӕппу ма Уӕд бӕргӕ хорз уаид. Фӕлӕ ӕхца дӕр нӕ хъӕуы иуӕн дӕр мӕ иннӕмӕн дӕр. Бакӕс, та дойнаг дур, та ме фсымӕр Прюден ме калак марвыцуй ме каменчиккӕй сахури. Сахур кодтой. Мӕ та къултӕ самадта дойнаг дурӕй. Суанг дӕр иуылдӕр дойнаг дур уыди. Мӕнӕ дон куы аласта, самадта. Йӕ рацыран цал азы цӕрут ныр? Сорок восьмой азы. Ис мын цӕуӕт ӕртӕ лӕппуйы, иу чызг, мӕ уыдонӕн дӕр ис цӕуӕттӕ. Сӕ иуӕн ӕртӕ чызджы, се ннӕмӕн чызгмӕ лӕппу, иннӕмӕн дыууӕ чызджы, иннӕмӕн та дыууӕ чызгмӕ лӕппу. Мӕ куы рбамбырд вӕййут иумӕ, уӕд цалӕй вӕййут? Ӕртӕ мӕ ссӕдзӕй. Цӕмӕ мӕ хӕрыс мӕ дзидза? А? Бацут? Уӕдӕ хорз. Арми уыди, хӕсты тӕккӕ. Цы хуынди? Херсоны спецопераци куы райдыдта, уӕд мах фыццӕгтӕ бацыдыстӕм нӕ бригады. Ӕни нӕ лӕппутӕ бацызбӕл кодта, цыди иу цалдӕр мӕй фӕцис, та фӕстӕмӕ кодтой Украинмӕ. Ныр уыми? Тӕккӕ дзӕбӕх у нӕ дзуры. Дзӕбӕх у, алы бон дӕр фӕдзуры, фӕфыссы. Ну, телефонӕй дзурыс, нӕ уадзынц фӕфысгӕ. Хуыцауӕй дӕ амонд куы нӕ уа, уӕд нӕй. Мӕ бинонтӕ сты нӕниз, мӕ цӕуӕт сты нӕниз, уыдон цӕуӕт дӕр нӕниз, нӕма сты дзӕбӕх сты, цӕрынц ӕмӕ хойӕ, ӕви дын амонд. Куы нӕ бӕззой, уӕд, уӕд амонд дӕр нӕй мӕ зиу дӕр нӕй. Хъӕуимӕ цӕрын хъӕуы, сыхӕгтимӕ цӕрын хъӕуы, сыхаджимӕ куы нӕ цӕрай, уӕд амонд дӕр нӕй мӕ ӕгъдау дӕр нӕй. Мақсады нагуме қоза жоқсадым. Уӕдӕ, уӕлӕ уый та мыртгӕ. Размӕ мӕ рацыдысты. Мӕ разӕй хъармдӕр у, хур нӕ кӕсы. Иу фӕздӕр уынут. Уӕле куы радымы, уӕд ын уӕд хур вӕййы. Дӕле куы радымы, уӕд та къӕвда. Ӕрфӕззӕг уӕлӕмӕ куы цӕуа, мӕн афтӕ уӕд къӕвда. Уӕдӕ ӕрхур кӕсдзӕн? О, ӕрхур уыдзӕни. Райсом дӕр? Райсом дӕр уыдзӕни, иннӕбон дӕр уыдзӕни. Донхъӕр кӕны, мӕнӕ дӕлӕ дон нӕ цӕуы. Донхъӕр кӕны зӕрӕй. Ефӕнды боны уӕддӕр ын нӕ уаргӕ нӕй. Ам мын ӕнцондӕр у улӕфын, йӕ воздух дӕр хорз у, алцыдӕр у. Уый мӕнӕ ардыгӕй куы цӕуӕд уӕллаг карца. Уым раздӕр цардысты датитӕ. Уӕлӕ цыргӕ та хицӕнтӕ мӕ йедтӕ, мӕсуйтӕ, Хъараты ком та хибарӕй. Хохы мидӕг зындӕр цӕрӕн у быдыры. Фӕлӕ дзы лӕг куы сахуыр уа, мӕ куы куса, уӕд ӕнцон. Куы нӕ куса, уӕд зын у. Халамӕрзӕн дӕр аразын, цӕбӕг дӕр куыд хъӕуы саразын, иу кӕнын, иннӕ кӕнын. Мадам дӕр-иу вопрос дӕттын. Америкӕ цӕм ардауы еды Украине. Уый ардауы? Уӕдӕ ӕз ардауын. Ма йӕ цы хъӕуы, цы? Америкӕйы цы хъӕуы? Цы хъӕуы? Зӕххӕн дӕр цы хъӕуы? Адӕм мӕт кӕны. Сӕхи мӕт. Цӕрӕнбонтӕ ӕви схъусын афтӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ къахынц афтӕ дӕр. Ма махӕн та цы кӕнгӕ у уӕд? Махӕн тох кӕнын дӕр цы нӕ бон. Амади раздӕр сельсовет, медпункт, клуб, Мӕ скъола цыппар къласы онг дзы уыди ам, Есиаты булкъоны хӕдзар. Мӕ ам скъола дӕр уыди, медпункт дӕр дзы уыди, сельсовет дӕр дзы уыди, клуб дӕр дзы уыди. Мӕнӕ хай уыди куырой, Есиаты куырой, булкъоны куырой. Ӕмӕ йын дон дӕр ницы кодта, дӕлӕ ныппынӕ кодта дон. Куы райвылди, уӕд. Мӕнӕ ам-иу дӕ хорз цыбырдӕрӕй арынгӕрдӕм-иу ссад цыди куырой зылдимӕ. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕныны мӕ дзы цы курдзынӕ ног азӕй? Ног азӕй цы курдзынӕ зоныс? Цӕмӕй Ирыстон ӕнӕниз уой, ӕнӕмаст уой, дзӕбӕх уой, хъӕлдзӕг уой, заргӕ ӕмӕ сыл худгӕ куыд ӕрцӕуа, ахӕм арфӕ нӕ ӕгасдзӕттӕ балӕвар кӕнӕд. Ӕз цы курын? Ӕмӕ хуыздӕр исчи.